yiwen yenna-yas i wayeḍ, "Ɛni tesliḍ ayen yeḍran?" Acu i s-yenna wayeḍ? Lemɛellem-nneɣ yemmuten telt yyam ayagi yedder. Ay lexbar yelhan, yedder Sidna Ɛisa. Fell-as ay nettkel kan, yeḥya-d Sidna Ɛisa. S leɛqel ad teslem teḥkayt n sin irgazen-nni s wayen ara ken-ɣreɣ deg Inǧil, lameɛna mazal-iyi kra imeslayen. Ma ur d-yeḥyi ara Lmasiḥ, abeccer-nneɣ d ulac, nnubat-agi llant mebla nnfeɛ. Ma ur d-yeḥyi ara Lmasiḥ, d inigan n ẓẓur ay nella zdat Ṛebbi. Nexdeɛ-iken s wayen i ken-neqqar. Ma ur d-yeḥyi ara Lmasiḥ, laman-nneɣ d ulac, mazal-aɣ deg ddnubat-nneɣ. Lameɛna nekkni nessen Ɛisa yedder, njerreb tazmert-is kul ass deg ddunit-nneɣ. Daymi nezmer ad nini ur nsetḥi wara deg Inǧil. Daymi nenǧem ad nesɛeddi nnubat-agi i wakken ara tessnem ula d kunwi. Ḥassiset tura i teḥkayt n lɛaǧeb n ḥeggu-ines. Deg ttnaṣfa n wass, yeɣli ṭṭlam ɣef tmurt merra i tlata swayeɛ. Seg ṭṭhur armi d lɛaṣer, ulac tafat deg yiṭij. Imiren Ɛisa iɛeggeḍ s ṣṣut ameqqran, "Ay Iliya, ay Iliya, lama sabaktani?" Yeɛni, "A Ṛebbi, a Ṛebbi-inu, acu ɣef i yi-teǧǧiḍ?" Llan kra n wid ibedden dinna ur fhimen ara, ḥesben isiwel-as i nnbi Iliya. Anef-as, i d-nnan, ad nẓer ma yella ad d-yas Iliya ad t-isellek. Ɛisa issen kulci ifuk. Lameɛna iwakken ara ttukemmel ayen ittwaketben, yenna-d, "Ffudeɣ." Yella dinna yiwen uqettul iččuren d lxel. Sbezgen ccafa deg lxel-nni, uqmen-t ɣef yiwen ugeṭṭum n ẓẓufa, gren-tt ɣer uqemmuc-is. Mi t-yeɛreḍ, Ɛisa iɛeggeḍ s ṣṣut ameqqran, "Kulci ikemmel! A Baba, rriɣ ṛṛuḥ-iw deg ifassen-ik!" S imeslayen-agi yemmut. Muqel ayen yeḍran. Di taswiɛt-nni deg yemmut Sidna Ɛisa, leḥǧab lmuqeddes n lǧameɛ icerreg ɣef sin, si tama ufella armi d tama n wadda. Lqaɛa tenguga, icerfan felqen. Imi yeẓra ayen yeḍran, lqebṭan iḥekmen ɣef terbaɛt n lɛesker ittqerɛen Ɛisa ixelɛa. Yenna-d, "Lxettima, argaz-agi d aḥeqqi, d tidet, d mmi-s n Ṛebbi i yella." Aṭas tilawin i d-iṣubben si Jellil, as-qeddcen i Ɛisa, bedden mebɛid, ṭṭalayen ayen yeḍran. Imeqqranen n lǧens-nni ur bɣan ara ad ǧǧen lǧettat iɛelqen ɣef ṣṣalib, imi azekka-nni d ssebt, yerna ssebt-agi d aheggi n lɛid. Daymi ruḥen ɣer Bilaṭus, ssutren-as ad iceggeɛ lɛesker ad rẓen iqejjaren n wid ittuṣellben, iwakken ara ten-iɣleb lmut. Akkenni zemren ad ten-kksen sihin. Dɣa ruḥen lɛesker, rzan iqejjaren deg sin ittuṣellben d Ɛisa. Lameɛna, mi d-wwḍen ɣur-s, ufan immut ayagi, ur rẓan ara iqejjaren-is netta. Lxatima, yiwen uɛeskri ifetk-it deg yidis-is s uneccab. Ffɣen-d idammen d waman. Yeḥya, iẓran ayen yeḍran s wallen-is, icehhed fell-as, yenna-d, "Ayen i ken-nniɣ d tidet. Ḥkiɣ-awen kullec iwakken ad tamnem." Ma d lɛesker, s wayen ixedmen, kemmlen ayen yettwaketben, yeɛni ur rẓan ula yiwen n yiɣsan-is, yerna ad skeden win ifetken. Ayagi akk yeḍra uqbel i wass n ssebt. Tameddit-nni, yiwen isem-is Yusef n Armatiya, ilan d ṭṭamen yettwakabren, iruḥ s zzewwer ɣer Bilaṭus ad yessuter lǧetta n Ɛisa. Yusef ila ayagi d ṭṭaleb n Ɛisa, lameɛna s tuffra. Ma d Bilaṭus yewhem mi yesla immut ayagi Ɛisa, isiwel-as i lqubṭan, issuter-as ma d ṣṣeḥ. D tidet immut, i s-yenna lqubṭan. Ɣer Bilaṭus iserreḥ-as i Yusef ad iddem lǧetta-s. Yusef iṣubb-d lǧetta-s ɣef ṣṣalib. Idda yid-s Nikudimus, win i d-yusan ɣer Ɛisa deg yiḍ, i d-iwwin yid-s 48 kilu n yiwen uxellaḍ n lebxur d ṣṣbara. Refden lǧetta n Ɛisa, ttellen-tt s lekfan, ibezgen d taɛṭert, akken ay d lɛada n tmurt s lmeyyet. Dɣa sersen lǧetta-s deg uẓekka ajdid, iɣzan deg uẓru. Meḍlen-t dinna, deg lǧinan iqerben ɣer umkan deg i ttuṣellben, segrarben adɣaɣ ameqqran ɣef yimi uẓekka, ruḥen. Meryama Majdaliya d Meryama nniḍen qqiment dinna. Ẓrant mi d-wwin lǧetta n Ɛisa, sersen-t deg uẓekka. Ruḥent s axxam, heggant taɛeṭṭart, nutni d Saluma, yemma-s n Yaqub, iwakken ara ɛeṭṭren lǧetta-s. Ur fukken ara ccɣel, Armi yuli wass n ssebt, dɣa steɛfant ass-nni akken i d-yumer lqanun. Azekka-nni, ruḥen imrabḍen d Ifariziyen ɣer Bilaṭus, nnan-as: "A Sidi, necfa yenna-d tikkelt akeddab-nni, deffir 3 yyam ad ḥyuɣ. Daymi i d-nusa ɣur-k, ad k-nessuter ad tamreḍ ad ɛassen aẓekka armi ifuk wass wis tlata, iwakken ur d-ttasen ara ṭṭulba-s ad ukren lǧetta-s, ad inin i medden iḥya-d seg lmegtin. Lukan ad yeḍru wayagi, ad yewɛer lḥal fell-aɣ akter i yewɛer ayagi." "Tesɛam taɛessast kunwi," i sen-yenna Bilaṭus, "ɛasset-tt akken i tzemrem." Dɣa ruḥen ḥeqqen aẓekka, cudden adɣaɣ s umrar idebɛen, sbedden taɛessast zdat-s. Deffir ssebt, ɣef lefjer n wass amezwaru n ddurt, tella zzelzla tameqqrant n lqaɛa, imi d-tṣubb lmelk deg igenni ad isegrareb adɣaɣ yellan zdat uẓekka, iqqim fell-as. Udem-is iceɛceɛ am lebraq, llebsa-s mellulit am udfel. Mi t-ẓran iɛessasen, ttergigin s lxuf, ɣlin ɣef lqaɛa amzun mmuten. Mi ffɣent tilawin deg uxxam, mazal d ṭṭlam, Meryama Majdalya, Saluma, Meryama yemma-s n Yeɛqub d kra nniḍen, ddment taɛeṭṭart-nni i heggant, ruḥent jmiɛ ɣer uẓekka. Akken i ddan deg ubrid, mcawarent wway gar-asent amek ara segrarben adɣaɣ-nni ameqqran seg imi n uẓekka. Lameɛna mi d-wwḍen, yuli wass, icreq-d yiṭij, ẓran adɣaɣ-nni yekkes ayagi, ulama annect yili-t aẓekka teldi. Mi kecment, ufant lǧetta n Ɛisa ulac-itt. Beddent taswiɛt, imi ur fhiment ara ayen yeḍran. Imir Meryama Majdalya truḥ s tazzla ad tessiwel i Semɛun Buṭrus ad d-yas. Tiyaḍ qqiment rjant seg uẓekka. Dɣa di teswiɛt-nni, bedden zdat-sen sin irgazen yelsan llebsa ilemɛan. Tilawin-nni dduqsent, ttaggadent nezzeh armi knant udmawen-nsent ɣer lqaɛa. Irgazen-nni ssutren-asen: "Acu ɣef tettqellibemt win iddren deg uẓekka-agi? Ɛisa ulac-it, yeḥya-d. Ɛni ur tecfam ara mi ken-d-yenna di Jellil, amek yessefk-as i Lmasiḥ ad ittusellem gar ifassen imcumen, ad ittuṣelleb? Lameɛna, yenna-yakent ad d-yeḥyu seg lmegtin ass wis tlata, ur ttaggadet ara, ṭṭilet dinna anida sersen lǧetta-s. Tura ruḥet ɣer ṭṭulba-s ula i Buṭrus, inimt-asen ad ken-izwir Ɛisa ɣer Jellil. Ad t-teẓrem dinna, akken i ken-d-yenna uqbel i yemmut." Tilawin rewlent ssihin, ttergigint, debdebent s lxuf, armi ur zmiren ara ad neṭqent. Akken yeḍra wayagi, Meryama Majdalya tufa Semɛun Buṭrus d Yeḥya, tenna-yasen: "Kksen lǧetta n Ssid-nneɣ seg uẓekka, ur nessin ara anida t-rran." Irgazen-nni uzzlen i sin ɣer uẓekka ad ẓren f iman-nsen. D Yeḥya d-iwwḍen d amezwaru, ikna ad imuqel deg uẓekka, iẓra lefkan-nni ɣef lqaɛa, lameɛna ur ikcim ara. Imiren Semɛun Buṭrus i t-itebɛen, imi d-iwweḍ ikcem ɣer uẓekka, iẓra lekfan ɣef lqaɛa, ma d abeḥnuq deg iɣummen uqerruy-is, ur illi ara deg umkan deg-s illa lekfan, ittel weḥd-s deg umkan nniḍen. Imiren yekcem ula d Yeḥya, iẓra s wallen-is, yumen. Yumen yeḥya-d Ssid-is, alaxaṭer armi d ass-nni ur fhimen ara lmeɛna n lektiba i d-iqqaren, yessefk-as ad iḥyu seg lmegtin. Ṭṭulba-nni uɣalen s axxam imiren, wehmen, ur fhimen ara merra ayen yeḍran. Akken ruḥent tilawin ad afent ṭṭulba di temdint, kra n yirgazen-nni yettɛassan aẓekka ruḥen ḥkan-asen i yimrabḍen ayen irkul yeḍran. Nnejmaɛen nutni di lɛuqal, mcawaren, dɣa ḥukken-asen afus i lɛesker, fkan-asen ssuma tameqqrant ad ssufɣen lexbar belli usan-d ṭṭulba-s deg yiḍ, ukren lǧetta n Ɛisa mi ṭṭsen. Ma yesla lḥekem ɣef wayagi, i s-nnan, ad ten-nhenni, imiren ur tesɛam acu ara tugadem. Lɛesker qeblen idrimen-nni, ḥkan irkul i sen-nnan lɛuqal. Lexbar-nni iffeɣ gar wat tmurt, yerna aṭas i t-yumnen armi d ass-agi. Ass-nni, yeɛni lḥedd, sin n ṭṭulba-s n Ɛisa teddun ɣer yiwet taddart isem-is Amuɛas, ibeɛden imken 11 n kilumitr ɣef Bit Lmuqeddes. Akken i teddun, qeṣṣren wway gar-asen ɣef lmut n Ɛisa. Ɛisa iman-is iqreb-d ɣur-sen, idda yid-sen, lameɛna ur t-ɛqilen ara, imi d Ṛebbi i yeqqnen allen-nsen. D acu-t aɣilif-agi ameqqran i tesɛam, i sen-yessuter, imi thedrem akkenni wway gar-awen, iban deg wudmawen-nsen tḥeznem? Ɛni ur tesliḍ ara? Imken d kečč kan deg Bit Lmuqeddes merra ur nessin ara ayen yeḍran dinna wussan-agi. Acu? I ten-isteqsa Ɛisa. Ayen yeḍran s Ɛisa n Naṣira, i s-nnan, d nnbi ameqqran i yella, yettwakaber zdat Ṛebbi d medden ɣef imeslayen-is lakked lɛaǧayeb i yexdem. Lameɛna sellmen-t imrabḍen lakked lḥekwam-nneɣ, ḥekmen fell-as lmut, dɣa ṣellben-t. Nukni neḥseb-it d Lmasiḥ ara iselken Bani Isṛayil. Ayagi yeḍra 3 yyam ayagi i tura, kra n tilawin-nneɣ ilan d ṭṭulba-s uɣalen seg uẓekka ṣṣbeḥ-agi, ssewhmen-aɣ s lexbar belli yedder. Ufan ulac lǧetta-s deg uẓekka, ẓran si lemlayek i sen-yennan akka. Kra irgazen-nneɣ uzzlen ɣer dinna ad ẓren ma d ṣṣeḥ, dɣa ufan akken i d-nnant tilawin ulac lǧetta-s. Imiren yenna-yasen Ɛisa, messakit, ɛni ur tefhimem ara? Ɛni ur tettamnem ara ayen i qqaren lenbiya di lektub? Lenbiya xebbren-awen amek yessefk-as i Lmasiḥ ad iɛteb uqbel ara yekcem ɣer lɛaḍima-s. Imiren Ɛisa ibda s wawal n Musa, issefhem-asen ayen irkul ittwaketben fell-as di lektub s ufus n lenbiya. Akken ifuk lehdur, ufan qerben ɣer taddart. Ɛisa yesteɛmel ad iruḥ akkin, lameɛna ḥellen-t ad yens ɣur-sen, imi iruḥ lḥal. Dɣa yekcem s axxam yid-sen. Akken i qqimen ad ččen imensi, iṭaleb lbaraka Ṛebbi ɣef lmakla-nni. Imiren iddem taxbizt, ibḍa-tt, ifka-yasen-tt. Di taswiɛt-nni, amzun ldint wallen-nsen ɛeqlen-t, dɣa ixfa zdat-sen. Nnant-d wway gar-asen, d tidet. Amzun d times i yesseḥman ulawen-nneɣ akken i nehder yid-s, akken i aɣ-issefhem lektub. Kkren bihenfi, uɣalen ɣer Bit Lmuqeddes ad ḥkun i ṭṭulba nniḍen ayen yeḍran.